kandarasi zifanya harumwa ye wakati wa kampani, zifanya juzi. Djana, riona na badi zamba, zamba kwa wakati ikao, wa muhimu harumwa entsi, ndo ka wajibu, mpareni, mwelezeni, ili pvanu mzeleze, ha namna yastahiki, uli wodi hazifanya. Apvo nge, uli mparani pvanu, ngeri mdjuzeni, eze ndrongoo ikao, ndo mwazishia, sha rika utsaha ngeri mdjuzeni zo kirasmi, mwelewe ukweli wahazo, ne muhimu eze ndrongoo. Usiku wa leo inu, wo saa 8 na dakika 30, yaani 14h30, harumwa Shimanga, harumwa prison ya Moroni, wende raiya mdzima ikao habaliya permis ya visite, zo ndrongoo kawaida, ikao habaliya permis wendao prison, hudja hudja ndjia, ikao nikiwa ruhusa ne mahakama. Yapvo nge raiya uwo hende, hatsahe permis, hanikwe permis hende yalaulie mndru wahe ikao ngo prison, habaliye permis, na irumba, wo saa 8 wa nusu, handjia ho prison. Sha wondjia ho prison, shilatsi irumba bahi, sha ikana na kaya, hakana mzinga, habrake wandru wahe magardien pénitentiaire kapvo, hatowa mndru mdzima ikao akaya ho prison. Yaani, ndo irumdjao ha isimu ya commandant Feswal. Wadungana harumwa gari la civil ya marque Opel, ikao oroha yapvo wakana mndru wasao gari iho, watsengela pvo Darsanda, waparisa gari la gendarmerie inambwa PGN ikao wala urenga zindru. Na wakati uwo, wabrake le gari ilo, wawasisi pvontsi, warenge le gari, wadjikaza hwenda harumwa ele behewa la kijeshi la Kandani. Ngwaipvendza harumwa behewa la kijeshi, ikao gari la kijeshi halindjiao, eze yo kawaida. Le gari lo lishindi lindjia harumwa ele behewa la kijeshi ilo, ondjia wo commandant Feswal, daina wandru ikao ndadungana waka warabu, wandjia, e muhimu yahawo wasandza ndo wasa e chef d'état-major. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya ukaya e chef d'état-major akana hazi zahe zindru djina ho pvondze. Handjia o bureau, kadja mparisa. Oroha yapvo, harumwa le behewa ilo hapara hena mndru ya mndru ndaye, yamwangariye, Mwenyezi Mungu hadjaaliya ukaya kapvatsi mndru yamwangariya. Sha kabla wapvo tsena warenge sentinelle ikao yakapvo mwango dju wa mboho, ye swila yakanayo, warenge na mndru wasaya mndru mze ikapvo mlaza pvontsi. O waswili harumwa karibu ne le goba, le djei, wandisa ziasi, wakati yo waka gendarme yaka ndenao, harumwa ze échange za coups de feu izo, sirana ukaya wafu wandru wararu, miongoni mwa wandru ikao waroha pvondze wadja harumwa le djei, harumwa le behewa la kijeshi, na gendarme mdzima ikao akaya harumwa ele behewa. Izo ezadjiri harumwa mvo. Harumwa eze échange za coups de feu izo tsena, wakoza wandru wayili, na ndo ukaya wo mndru mdzima ikao ye civil, hadungana ndaye no wabale le gari hudja, na mwanajeshi mdzima ikao wakoza wakati mdzima. Apvo nge, sina usikitifu wa udjuza eze ndrongoo izo, heli zadjiri, sha naomba ukaya Wakomori waonese utulivu na usalama wahe ntsi, ukaya zinu ndrongoo ikao karidjaka uziombea, sha ukaya leo mndru abale permis yende ya visite mndru sha wende harumwa yarenge mzinga, yarenge mndru prison, waro hwenda harumwa behewa la kijeshi, ngamdjo ukaya izo tsi ndrongoo zo kawaida. Sha muhimu ndo ukaya, ripare usalama na utulivu harumwa djiri wa akili harumwa eze ndrongoo izo, eze maiti izo o lapitali. Procureur udjo ordonner eze famille wende warenge eze corps. Sha muhimu ndo ukaya ngapvo bulo enquête, ulawana neze ndrongoo zinu, ezadjiri, ando ri, yatsongeza ndrongoo zinu zadjiri, ana mnadji zadjiri, ili e mahakama idjo wafanya hazi yawo, ili Wakomori wadjuwe ukweli wa ze ndrongoo zinu, ukaya zintsi uka usudja uzienshi, sha ngaraminio ukaya e mahakama tsi pvapvo ngafanya hazi, yapvo procureur izunguzane eza dunga yapvo. Wassalamu alaikum. Na ifaransa na ukaya, nyinyi watrangazadji, na msane mzeleze ndrongoo zinu, he namna ikao ndezeleziwa, he namna ikao nde namna zadjiri, he namna ikao leo ufanya hazi ya usaidia amani, usalama harumwa entsi. Sha zo randzo rimwambie ndo ukaya, e situation ngiyo sous contrôle, entsi ngendelea kwa usalama na amani, ele dhwamana ngazidjo rengwa ulawana ne namna ikao zindrongoo zinu zadjiri. Yapvo ngazidjo kaza, ka directeur de cabinet ngudjo ndjeza mbapvi, yesa kama suala ngazidjo rengwa. Ani, watukufu, assalamu alaikum. Handani ndo ukana, reshele Mwenyezi Mungu baraka, umba djaidia, awasa inu, lo pvanu rizambao. Ya pvili, ripveshele Wakomori marahaba. Haukana Wakomori kwadjakiri, wa entraîné wa harumwa avant-plus. Parce que wakati Faiswali yadja pvo Dar Saada, ha tiré en l'air, amba mimi libérateur. Halafu ngwadjaaliya ka Wakomori kapvatsi bruit, kapvatsi sha wakati tranquille. Ya raru nipveshele jeshi marahaba. Parce que wakati yenda kandani, uya heya tsona chef d'état-major asimutsi. Hapara ye majeshi. Mi nde mwananyanyu, namdje mnangariye. Wandzuwani, namdje mnangariye. Ili ritowe ezi hatwari, ritowe chef d'état-major woyi, umdhulumu. Kapvatsi hata jeshi mdzima ya mwangariya. Et il a commencé à tirer les feux. Yende handisa, handisa, o tirer les feux. Harumwa osoni mwa majeshi. Apvo nge upande uwo, ngaridjibishilo marahaba. Na uka mfikiri ukana rienshi hawa, waka huiona. Hata majeshi wao wandzishiwa barua. Sha Mungu adjaaliya ke majeshi walio leo tsi majeshi ya GP. Sha des armées républicaines. Wa Mahamad Asi, wadjuao ze missions zahao, wadjuao namna lazima wadjicomporte, wadjuao ze faida zahao, kwadjakiri wasauve aventure. Apvo ngiyo ndrongoo nkuu halisi ya ushinda rifélicite professionnalisme yahao. Ya raru ndo ukana wo kwadja perdre mndru. Haku, kwadjafa wendji.